Bonjour et bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui dans cette vidéo, je vais te partager les meilleurs bruitages et effets sonores qui sont utilisés par les youtubeurs. Comme tu le sais, tout ce qui est bruitage, tout ce qui est montage, c'est important pour que ta vidéo soit dynamique, pour qu'elle donne envie, que les gens aient envie de continuer à la regarder, donc de pouvoir augmenter le watch time. Et donc ça, c'est vraiment très important. Donc dans cette vidéo, je vais te partager vraiment une sélection des meilleurs bruitages utilisés par les youtubeurs. À la fin de la vidéo, je t'invite, si tu as aimé, à liker, partager et également à t'abonner pour recevoir toujours plus d'astuces pour créer une chaîne YouTube à succès.